Arkadaşlar merhabalar. Fren koluna bastığınızda frenden uğultu ötme sesi geliyorsa bu balatanıza yağ bulaşmıştır demek. Bunun çözümü nedir arkadaşlar? Öncelikle kaliperinizde yağ kaçağı var mı yok mu bunu çözmeniz gerekiyor. Sonrasında rotorunuzu güzel bir yağ çözücü yardımıyla temizleyip zımparalayıp daha sonra balata kısmına geçeceksiniz. Balata sünger gibidir arkadaşlar. Balata yağı bir kere çekerse siz balatayı zımparalasanız bile ısıtsanız bile o yağ yine belli bir zaman sonra dışarı çıkıyor. Bu yüzden balatayı değiştirmeniz kesin çözüm olacaktır arkadaşlar.